Faatalofa atu ma ofo atu i le suafa o le Malo Iesu Keriso, tatou au faafofoga aemaise foi paaga masani o le tatou polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe i le soosooina foi lenei o le tatou lesona o lenei kuata, lesona lona tolu nei, ia o le kuata lona tolu o lenei tausaga 2024. Ma e faamalo folau, faafetai foi i le Atua ma lana tausiga ma viia lona suafa, ia ua tatou toe maua lenei avanoa. Ia ua fai foi si leva e le i toe feiloai ma auauna a le Atua, faafeiloai atu i auauna a le Atua, susuga Pastor Vine. Ia. Faatalofa atu lau susuga Pastor. Malo i lau susuga i le Taitai, lau susuga Pastor Lupe, ia lenei foi vaega o le tatou lesona. Faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu, faafetai mo le avanoa. Faatalofa atu foi susuga i le toeaina ia Tiauli Tasi Fiafia. Ia, malo lau susuga Tia. Viia le Atua ua tatou toe fesilafai i lenei taeao fou. Le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu ai lau susuga i le Faatonu, ia po o le Taitai foi o lenei faamoemoe. Alofa mai le Atua, Faafetai. Tatou manuia faatasi i ona manuia lenei taeao. Ia, o le viiga e foi i le Atua, ma o lea ua saunoa atu ia auauna a le Atua, ia, faafeiloaia lo outou mamalu ona o lea sa va nei a tatou lesona pe lua, ia, ae faafetai tele i le Atua i lana tausiga i auauna a le Atua nei, pei ona masani ona tatou fetapa'i i luga o le ea, ia aemaise foi, ia, o le mamalu o le tatou au tapuai ma le au faafogafoga i lenei taeao. Faafeiloai atu foi i so o se tasi faatoa maimoa mai mo le taimi muamua, ia, e faamoemoe o le a faamanuiaina faatasi tatou i le faasoa o lenei taeao, o lenei itula. O lau foi le tatou tatalo, lo matou tamae faamolemole lava, ia, matou te le i tagofia lou finagalo ma lau afioga, ia e fesoasoani mai, e faatauvaa i matou, a ia e faaaogaina lo matou faatauvaa le Atua e ala atu ai lou finagalo mamana ma le paia, e pai se finagalo so o se tasi lava i maimoaina lenei polokalama, ia iu ai mea uma i lou lava viiga ae faatumau peaina lo matou faatauvaa i lou lava suafa Iesu. Amene. Ia, o le aso lenei, ia, o le a tatou talanoaina ai le lesona lona tolu e faautuina o finauga. Ma e pei ona outou silafia mai le lesona lea sa taumafai atu ai i le vaiaso ua mavae, tau faamanino atu le lesona muamua ma le lesona lona lua. O lo o tatou talanoaina pea le tusi o Mareko. Ma e o lea la ua oo mai nei le tatou suesuega i le mataupu lona lua o le tusi o Mareko. O le a se o tatou vaavaai ai i le faataotoga e Mareko o lana tusi, ma e lima ni vaega taua lava. Ia, o le mataupu e lua lea la se o tatou talatalanoa ai i le vaiaso lenei. Ma e pei lava ona tatou taua, Mareko, mai lona lava tupuaga, ia, pei ona ou faamatalaina sa o se tagata e le i aoga, o se talavou sa le fiafia i ai le aposetolo o Paulo ona ua foi lea e faafitigofie le galuega a le Atua. A lea la ua tatou matauina, e ese lava le tusiga foi o le tusi a le tagata nei mai isi vaega nei e tolu, a o le vaega taua lea la tatou otootoina mai. O le tatou mau autu e maua i le tusi o Mareko le mataupu e 2, lona fuaiupu e 27. Ia, o lelei tatou faitau ona tuu atu lea o le avanoa susuga ia Pastor Vine, ia, e saunoa mai e le gata i le faamalumaina o tatou matua, aemaise foi ni upu tomua foi faaopoopo i le tatou faasoa. 27 fai mai, ua ia fetalai atu foi ia te i latou, ua faia le Sapati mo tagata, a ua le faia tagata mo le Sapati. Lenei la. Ia, o le tatou mau autu lena, a lea la avatu le avanoa, susuga Pastor Vine faamolemole, ia, amata maia le tatou faasoa i sou finagalo, faamolemole. Faafetai i le lau susuga Taitai mo le faasoaina foi o le amataga o le tatou lesona. O le lesona o lenei taeao e faamanatu mai e i ai lava eseesega ma mea e le tutusa ai manatu o taitai ma isi o le galuega. E pei foi la o le amataga i le mea na finau ai foi Paulo ma Panapa faatatau ia Ioane Mareko. Ia, ona o lenei tagata o Ioane Mareko, o le taimi lena o la e laitiiti o la e le i matua le mafaufau, le gata i lea e fefegofie, e vaivaigofie. Ia, ae na manatu lava ia Panapa o le i ai i totonu o le galuega e malosi ai. Ia ma aoaoina ai ia ni mea. Pei foi la o le lesona o lenei taeao. Ia. Lea foi e vaavaai atu ai i le i mea ia e finauina e taitai faalelotu. E tusa ai ma mea na tutupu i le va o Iesu ma mea na fai e Iesu. Ia ma vavega a Iesu e faatatau i le i le Sapati, e pei ona aumai ai le tatou mau. O le taua la o le mea, fai mai le mau, ua fetalai atu foi ia te i latou ua faia le Sapati mo le tagata, ae le o le tagata mo le Sapati. O le a le uiga o lea faamatalaga? O le Sapati lava ia, na faia e manuia ai tagata. Leaga foi o le mea lea na fai e le Atua e faamanuia, faasa, faapaia, malolo ai le Alii. O le Sapati la, e penefiti ai le tagata. E maua ai e le tagata mea lelei i le Sapati. Le gata e maua ai le maloloina o lona olaga, e maua ai le filemu o lona olaga, e maua ai le fiafia i le Sapati. Ae le faia e le tagata se mea e a foi nei e tau faamanuia ai le Sapati, leai. E le faia e le tagata se mea e faamanuia ai le Sapati. Pau lava le vaega a le tagata e fai, o le mulimuli lea i le mea la e tau mai le Sapati e tatau ona fai. Mea lea lea na ala ai fai mai, e manatua le aso Sapati e te faapaiaina. A o faamanuiaga ia o le Sapati, o le mea lena e tatau ona maua tagata e Sapati. O le uiga lena o le faamatalaga a Iesu. Leai leaga ua, o le mea lea ua tupu i taitai, pe ua manatu taitai, o latou e lelei ai lea. E lelei ai le Sapati ma paia ai le Sapati ma atoatoa le Sapati, leai. O le Sapati lava ia, ua uma ona paia atoatoa ma lelei ua i ai ona faamanuiaga. E le fai mai Iesu e le i faia le Sapati mo le, e le i faia le tagata mo le Sapati, a o le Sapati na fai faapitoa e manuia ai le tagata. E manuia i le olaga faaleagaga, e manuia i le olaga faaletino. O lona uiga o le Sapati o le penefiti le soifuaga o le tagata. Lea la e taumafai Iesu e talanoa atu, ona o le isu lea na tau aumai e le aualii, mai ua soli e mai ua soli e Iesu le Sapati. Fai atu lea Iesu, leai, o le fea la e sili ia outou? O le tagata lea e tatau ona manuia i le Sapati, tatau ona tali le galala ma faaola le tagata. O le Sapati foi, e le tatau ona oti ai se isi. O le Sapati mo le faaolataga o le tagata. Lea la e tau faamanino atu e Iesu, leaga o lea e, o isi taimi o mafaufau o tagata, o lea e tau aumai le uiga faa, foi le manatu e, o le tausiga o le Sapati e ola ai. Leai. E le o le mafuaaga lena e ala ai ona tausi le Sapati. O le Sapati lava ia e faaola ai le tagata. Ia lea foi e kalaga si Iesu a pau le mamoe i le lua, o le a le mea e fai i lena? Tuu ai pea se i pe Sapati. Leai, aumai i luga e faaola leaga o isi taimi, ua pei ua extreme tele tatou i le mea lea o le, ua manatu foi lea e manuia le Sapati ia tatou, o le Sapati e paia ia tatou, leai. O le aso lava ia o le Alii ua uma ona faapaia, faamanuia, ae o le tagata e manuia mai le Sapati pe a sao lona savali i le Sapati. Ia, o si faaopoopo atu lea i le tatou lesona. Faafetai. A ua tele le faasoa. Soa, e se isi, o lea ua tatou sopo i le tatou uluai aso. Faafetai. I galuega faamalolo a Iesu. Se i fai atu lava sina au faamatalaga i le autu. O le isi lea finauga o lea e i ai nei i le taimi nei e te soifua ma ou ola ai. Finau i le Sapati. Ia, sao lelei. A i ai se isi mea o lea e matua faasagatau i ai taua ma misa i le taimi lenei, Sapati. E tonu ai e le faakerisiano. Faakerisiano. Ia, vaai foi le galuega a Iesu. Faamalo Iesu le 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 foi nei le suka ae finau ai tagata i Sapati. Ah, o faamasino po pe pe o le a le mea e fai. Ah, a oti foi e soo ia aua saiko e ua fia taumafa ae faamasino foi Sapati. Ae manaia la le finauga lea. E le talia ai Iesu i se isi mea. E tali ai Iesu i le Tusi Paia. Ah, Ae fesili lau soo i lau Farisaio, o le a le mea ua oti ai? Ae tali Iesu, A le a se tou iloa i le tala ia Kavika? A, le na alu Kavika i totonu i le taimi o Aviata le o se taulaga, aumai Aleko ai e sa. A, a lea foi tou te faamasino mai i le galuega a le o lo o fai nei. Ma le mea lea e ia malamalama ai tagata o lo o faafofoga mai, a i ai se isi mea o lea e finau ai le au kerisiano i le taimi nei, o lea e finau i le Sapati. A. Tatou vaai nei i luga o upega tafailagi i le mea lea ua tupu mai i le au kerisiano. A, finau lava i le mea lea. O le faaopoopo atu lena aua o lea la tatou te le i oo i le mea e tatou te faamalamalama atili Ia, lelei. O le, o le isi mea foi lele mo le silafia foi e le tatou faafofoga, a, pei ona taua i le tatou faatomuaga o le lesona lenei, i le lesona muamua, o le, o le, o le focus po o le taulaiga o le tusiga o le tusi lenei a Mareka, e foliga mai e faatele i galuega faatino. A, o a, o a mea na fai e Iesu? Ia, o lea la, o le galuega faamalolo, o lauga o le talalelei, lea e fai faamatalaga a Iesu e, o le finagalo o le Atua ia ou sau e lauga le tala lelei. A o lea la e i ai ma nai vaega, ma nai issues sa ia, o le faatino o galuega a Iesu i le i totonu o Sapati. A ua foi la i le amataga o le tusi o Mareko, manatua e mataupu lea e muamua, o le mataupu muamua tatou vaaia, o le mataupu muamua e amata mai le fuaiupu 16, o le Sapati atoa lava e kava mai ai. E oo mai le fuaiupu 35 o le mataupu muamua, a ua aso sa, o le, po o le uluai aso le, le tau ai tatou, o la ua uluai aso, ae toe sau mataupu e lua, misi atoa le aso Gafua e Kalosi Faleile, ae mei lea, Sapati. Sapati galuega a Iesu na faatino i le sa, i le Sapati. Lona uiga, e taua tele, aua o le fuaiupu faaiu lava o le mataupu e, mataupu e lua, o le, o le faamatalaga a Iesu e faatau lea, Sapati i le Sapati ma le uiga o le Sapati i le tagata. E le i faia le Sapati, pea la o nei le tatou mau, ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, ua faia le Sapati mo le tagata, a ua le faia le tagata mo le Sapati. Ia, tatau la ona tatou faataua le vaega lena. So o lea la tatou talanoa i vavega uma ia na fai e Iesu i le lima vaega taua la tatou talanoaina ai. A o mea uma e fai i totonu la. O le Sapati. Ah, la o le mataupu lua atoa o le Sapati na e tupu ai. Le isi vaega fia faaopoopo laitiiti atu ai i le vaega lea, toe faamanatu mai a tatou le foafoaga a le Atua. Ia. Na muamua fai le tagata, ae mulimuli fai le Sapati. Ah. Yes. O le mafuaaga la na fai mai Iesu, ua faia le Sapati mo le tagata lea ua uma fai. Ah. La la galuega le tagata e fai Sapati. Faataitai i le Atua lea na fai le foafoaga. O le faasoasoa o le toe faaopoopo atu lea i le vaega lea o le tatou lesona. Ia, ia lea la ua tatou oo mai nei i le mataupu e lua, mai le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu e 12. 12. Ah, vaega muamua la lena o tatou faasoa mataupu e lua. Ia, e pei ona taua foi, o le aso Sapati le aso lea, fai mai, ua mavae isi aso, lona uiga ua mavae le aso, le uluai aso e kau i le aso Faraile. A lea ua toe oo mai la, ua toe oo mai le Sapati, lea ua ia Mareko, faaletaua tele i se se tatou vaavaai po o a mea na fai e Iesu i le Sapati, aua na uma faamatala atoa mai le mea na fai e Iesu i le isi Sapati. Le isi loa valaau ai le ausoo ma ma mulimuli mai lau faigaluega. Faamalolo le totonu o le malumalu i tapuaiga, o ai se mea na fai i le Sapati i le i oti au muamua lea na uma atu. Ia, faamalolo ai le tiga o le toalua o Simoga, le gata i lea na uma o loa laia ua faamavae le Sapati ae oo i le po, faamalologa le po atoa, a, malama loa le taeao, ia, na la na toe fai foi isi faapea na usu po Iesu e tatalo. A lea la, na ona uma lava o le masani, lona uiga o le masani lava lea Iesu mai le aso, mai le aso uluai aso e tau le aso Faraile. A lea foi la e oo mai le aso i le Sapati, na malolo Iesu, ia leai se tatou vaavaai. A, ma le mafuaaga e leai, ua leaga lea tagata fai mai, e taga faigaluega i la Sapati. Sapati. Leai, aua le le avea le mea lea ma laisene la a tatou soona fai ai ia nisi tatou faaiuga ma nisi aoaoga sese faatau Sapati. Ae se i tatou vaavaai, foi muamua. Faamalolo Iesu le 12, a, faamalolo Iesu le tagata ua maua le supa. Maua le supa. Ia, o le a le, le uiga o lea vaega Pastor Vine i lau faasoa faamolemole. O le taua o tala ia ua leaga ua fai foi ma mea e tuuaina ai foi tagata o lea e lolotu i le aso le Sapati. E i ai lava, e eseese galuega o le olaga. E i ai au galuega masani o le vaiaso e ke, e ke faia mo tiute faaleaiga. A o i la lea e taumafai ai Iesu e faamatala mai, e i ai tiute faalesa, faale-Sapati. Pe ana fai atu, o le Sapati e penefiti ai le tagata. Ae le penefiti ai le Sapati iā tatou. Ia tatou, o le aso ua na o se aso. Na pau lava ia, ia le mea e fai e tatou, e manuia e ma maua e tatou mea lelei i le Sapati. Faataitaiga, e te faalogologo i le upu o le ola i le Sapati. Ae alu atu o la e mafatia lou mafaufau. Ae alu atu e te faalogologo i le Sapati aumai e le Sapati ia mea lelei. Tai pei foi la o le tala lea e taoto ai o le lea e faautu ai o le faamalologa o le tagata foi lea ua ua leai se ola ua matua taoto lava le tino ua. Ae na ua atu le le au toafa ia uo o le tagata ma'i lea. O le mea muamua, fai mai le faamatalaga pe afai e te faitauina, fai mai ua matuai tumu lava le fale. E oo i le faitotoa tau faaofiofi ai tagata. Ona saili lava lea o se avanoa o uo a le tagata nei e toafa e aumai ai le tagata lea i lalo, fai mai na aumai le moega, tuutuu mai i lalo le moega. O le mea, le isi lea aoaoga ua ou vaavaai i le tala i le, fai mai le faamatalaga, e le i muamua fai Iesu i le mai. E le i faapea o Iesu, ia, o le a le mea ua e oo mai, o le maka lea la le, o le tala na fai Iesu, na muamua fai Iesu i le au sii mai. Ia, ua malolo ia o lou tou faatuatua. O le feau lea e tau momoli mai ai i lau vaai, o isi taimi e muamua lava vaavaai mai ia tagata, ia tatou. Le avatua lea, le feau tai pei foi la, aua o le mea lea ua matau e le aualii, ua muamua tuuaiga Iesu i le soli o le Sapati, ae le vaavaai po o ai ia, po o ai Iesu. Aua o Iesu o le atalii ia le, o le alii ia o le Sapati. E le iloa e le aualii ia, o Iesu e ona le, e ona le Sapati. Nisi la taimi, i le vaavaai a tatou, a tagata lautele, e muamua vaavaai i le mea la e tupu. Ae le muamua vaavaai po o ai la e lea na mafua ai ona tupu le mea. Tai pei foi la o le faataitaiga, e toe aumai le tala ia Ioga, o Ioga, na muamua focus Ioga i le mea la e tupu ma faafitauli, ae ua galo ia Iona, o le Atua lea ua valaau, e tatau ona vaai i lona mafaufau. E pei foi la o le issue lea tatou te vaavaai ai, i le faamasino o tagata nei ia Iesu lea e faia ana galuega, lea e faatinoa mea ia, ua galo ia latou, o le Atua tonu lava, o le Iesu lea o le Atua ua liu tino tagata, e ou le Sapati, o ia foi e i ai le pule aoao o mea uma. O le mea la lea e tau momoli mai Iesu, o le feau e fai le Sapati, o le feau o le ola. Aua le tuua le tagata lea. Okay. O le isi la mea taua i le lesona lea e tau mai i le mea lea le, e ogaoga le tuuaiga a le aualii ia ia Iesu. Fai mai ia le faamatalaga, sole, tou vaavaai i le tagata lea ua ia faia le mea e faia. Foi leaga lea ua galo Iesu o le Atua. Aua o isi na talitonuga o le olaola. Fai mai o Iesu ia na o se avefeau e le o se, e le gata e le o se alo o le Atua, e le o se Atua. Ua galo ia i latou. Se lea ua liutino tagata le Atua. O ia o le pule aoao o mea uma. O ia o le mea lea ua tutupu. O le mea sili na leaga. Fai mai o le au Farisai ma le au tusi upu. Ia o tagata, o tagata foi ia e gafa ma mea e fai o le galuega a le Atua. A lea ua latou o faufau lea, taupulepule e faaleaga le Alii Faaola. Ae e le tatau ona oo ia latou lagona ia, ona e mafua mai, ua galo ia latou o Iesu lea e ona le, e ona le Sapati. E pei foi la o latou, e foi isi taimi, e tatou te focus i mea tutupu, ae galo ia tatou Iesu le alii o le Sapati. Faafetai. Malo, faafetai. Tugatia, ia, faalautele mai. O le taua o le mea lea, o le taua o le mea lea o le galuega a Iesu sa fai. Ua iloa uma e tagata o Iesu o le fomai. O le tala lea tatou te faitauina, fai mai ua o atu le au siimai ma le mai, ua le ofi le mea e fai ai. Lona uiga, ua talitonu uma tagata ma faatuatua o Iesu e mafai ona. Na ala ona o fia malolo, na ala ona pea i luga tatala le tau i luga o le fale ma tuu ifo i lalo i le mai. O le alofa, o le alolofa o le au siimai i le mai. Mai loa lea Iesu, ona o le faatuatua o outou o le au siimai, faaolaina ai le mai. A o le mea sili la ona matautia i totonu o le fale la lea, e fai atu Iesu i le fuaiupu 17 o le mataupu lea, ua faamagaloina aua. O i la lea na oo mai ai le finauga, toe fai foi le isi finauga i i. A, na toe lea na finau fai mai, o ai oe ua e fai, na o le Atua e mafai ona ia faamagalo le agasala. A, ae galo le aualii i tagata nei lau Farisai ma le Tusi Pulega i totonu o le fale. O Iesu alii ua aumai ia te ia le pule, na te faamagaloina ai agasala. A, o le talitonuga la lea sa i tagata nei, na o le Atua e mafai ona faamagaloina agasala. Ua upu, le isi lea upu na fai e tagata, ua upu vale le tagata lea i le Atua. Aisea? Leaga lea ua na ia fai mai, faamagalo agasala, ae manaia le tali a Iesu, o le fea ia te outou e faigofie. O lou fai atu ua faamagaloina au agasala, po o lou fai atu tulai e ave lou vaega ma e alu ai malolo. A, o le isi la lea vaega o le tala taua lea, o le lona uiga o le mea o le mai, o le agasala. A, e le i fai atu Iesu kolo i luga, ae na muamua fetalai Iesu Ua faamagaloina lona agasala. Ua e malolo. A. E le o ma'i uma foi, a matou veli le tama lea sa ma'i le fai mai e suaga o le finagalo o le Atua ina ia faaalia le finagalo o le Atua. Ae e moni lau saunoaga, a, e silafia e Iesu le ma'i e mafua mai ona O le agasala. A, lea na fai mai Iesu, ua faamagaloina au agasala. A, lona uiga o se feau taua lea mo tatou uma. A, o le ma'i, o le agasala. Lona uiga e te agasala loa ua e a? O oe o le tagata ma'i. Fea la e faamalolo ai lou ma'i? Alu ia Iesu. E lua mea e fai e Iesu mo oe. A e alu i falemai, na o lou tino e malolo. Ae a tatou o ia Iesu, e malolo lou agaga, malolo lou tino. Vaivai foi le mea mai, ona ofo ai lea o i latou, o le tagata na fata mai, ae ua tulai ma ave lona ma'i. O se feau faapitoa lena mo tatou. Afai tatou te ma'i, o ia Iesu, tatou te foi ua tatou manuia. Tatou te foi foi ua tatou malolo. Ae aua e te alu fua i le isi tagata, e te alu atu o la e te ma'i, ae atili ai na e ma'i ai. Ia, faafetai. Ou te iloa a tatou nofo nei e vagevage le fasi faitau i le vaega lea mai le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu 12, o le tele ia o mea o mea o a foi autu faamataupu silisili e mafai ona tatou maua mai ai ma lesona taua. A, peitai o le auga o le tatou faasoa, o lea i totonu o siosiomaga lea e autu i ai le vaiaso lenei o mo finauga. Ae vaai nei la i le mataupu muamua, le faaiuiga o le mataupu muamua, lea fai mai Iesu i le tagata lepela lea na fai faamalolo Iesu. Manatua le le faatoa tau amata le galuega a Iesu, a ua amata na ua amata na o atu i tagata pei o le po na le po o le Aso Toonai lea na uma loa le Sapati o atu ai tagata ma faamalolo Iesu. Ae oo i le ao, faamalolo, fai lana faamalologa, ae sau loa le lepela lea fai atu i Iesu, a e alu. A ua lava nei ia. Fai mai le Tusi Paia e 44 mataupu muamua. Ia, na matua vavao atu foi Iesu e ia aua ne i tau i se isi, ae alu i fea? E alu i o i le Faaali i o ia i o i le faaali mai lea i o se taulaga ma fai lana taulaga e faafetai i le Atua. A, o le fesili, aisea mea na fai ai ia Iesu? Aua le a? Aua le tautala. Aua ne i alu e talai. Lea la ua tatou amata tatou poe maiga i le faamatalaga e Mareko, le mafuaaga. Aua o ai la kai e, o ai ka kai tonu ai e, ua le omai na o ai. E le o mai le omai, a ua omai foi la ma ka lamalama foi la e. E vaavaai po o ai le tagata, ai o tatou e faapena a tatou. A i ai se tagata faapea e mafai ona faia se mea faapea ua tatou matauina. Ia, e fai foi le o e maitau le power lea po o le malosiaga lea e fai tagata, a o le mo le faitio ia. Lea la i ai lau faitio, lea la e faapea ai le fuaiupu e 5, fai mai, ua silafia e Iesu lo latou faatuatua, ona fetalai atu lea o ia ia i le sopa, lou atalii ua faamagaloina au agasala. Fai mai loa le fuaiupu e 6, sa nonofo mai ai nisi o le aua, o le autusi upu ma le aufalasaio. Ea, o le a le latou mea lea e fai? Sa manatunatu ifo i o latou loto, se a le mea ua upu leaga ai faapea lenei tagata i le Atua. E mafaia e ia ia te ia, ia te ai ona faamagalo o agasala, ua na o le toatasi o le Atua lea. Ia, vaai la i ai, o i la, Aua o tagata ia la e omai e fia malolo, o le pau lava le mea la e omai ia malolo. A o ai la le autusi ma le Farisai? Taitai o le kale, pe saunoa susuga a, o taitai o le kale, Ekalesia. Leaga e taua tele mea, aua ne i tatou misi a, o le mea lea e fia address i, o taitai o Ekalesia i isi taimi, a, ua mapoloku tele. A, ua tatou vaavaai na o a? Na o na mo mea o forms, a, po o tu ma aga masani o le Ekalesia, ae le vaai i le mea la e fai e Iesu. Matua misi atoa le mea lelei la e fai, ae ua mafaufau i Tulafono ma mea masani ai, ae le vaai i le mea lelei la e fai e Iesu. A, ia oso loa le fesili na, o ai na mea e fai e le Atua lea ua fai e nei tagata. A, o i ina la lea e amata mai le finauga, ma it is safe to say, o i na amata ai na lama ai e le autusi ma le aufalesaio ia Iesu, ona ua talanoa Iesu i mea tau faalelagi, a o latou lava ia ma le latou mafaufauga, pau lava tagata e qualify i le mea lea e agavaa e talanoa i mea na o ai? Na o latou, na o faifeau. Iesu e le i alu i se aoga o faifeau, Iesu e le i alu i se aoga faa-aposetolo. E, I mean, e leai ni aoga faa-aposetolo i le taimi lena, but Iesu e le i alu i se aoga faa-Farisai. A o lea ua talanoa i mea e talanoa ai le au. Lau Farisai. Lau Farisai. Mea na e tiga ai loto. E ala ona tiga o latou loto. Ua sau le atalii o le tagata, ua ia faatino e le gata i tautala, aua o lea fai mai i le mataupu muamua, e lauga foi i le sunako, e lauga ma tautala mai upu e pei o se isi e i ai le pule. A, ua faalogo la i ai le gata kona sunako, a o lea la ua sau foi e fai le faamalologa, E leai ma se isi o lau Farisai o mafai ona faia lea. Faia le mea lea. E le i ai foi se Farisai o faapea atu, faamalolo sala, ua e malolo ma, ia, so, amata ona sau le loto kiga i lau vaega, mafua ai tele le fegauga. Ia, a la tatou me'e atu i vaega ia, le vaega le Aso Gafua, o le valaauina o ai? O Levi, ia, ma le fesili e faatatau i anapogi. Ia, se i saunoa ia lau susuga, Pastor. O le malie foi le tala lea ae o le tulaga foi lea na fai e Iesu i au seito a. O sa fale ko mle uso koe mai foi koe faamasino foi aua o lea foi e tupu le Sapati. Fai leaga o isu lava ia o lea e finau ai i le mea foi lea, o le mea foi lena lea e tele ina faamasino ai e tagata isi tagata. E vaavaai atu loa i se mea ua fai, tai pei o lea e tupu lava foi i le taimi nei, o le fai o se mea lelei, ae fai mai, ia o lea ua soli le Sapati. Ua o isi taimi e fai mai ua sa le tatau ona faia, leaga o Sapati lava, aua ne i i ai se mea e tupu ai. Lea la e fai e Iesu na faamasino ai le aualii lea, o le tala lea na sii e Iesu, o le tala foi lea i le sola a Tavita. Lea na sola i Nove. Mea le meleka le loko i Tavita e fia ai. I le Sapati. I le Sapati. Ia, o le mea la lea e faamatala e e Iesu mai, o le a la le mea e sili atu? O le a le mea tou te le faamasino ai? Aua o lea e aumai le Alii ia mea na tutupu i le taimi anamua. Ae vaavaai i ai, fai mai, e le i tupu faapea se mea anamua i le taimi na tatou taavale mai ai. A o lea ua tupu i le taimi lenei, lea ua fai e le tagata lea. E le gata ua ia fai atu e faamagalo ana sala, a o lea foi ua ona solia le Sapati. Pei foliga mai ua vaavaai foi lea, ia mai le Iesu, o le a la le mea tou te le mafaufau ai ia Tavita? Leaga ia ai mea paia. Malamalama le Alii Faaola i kala. Leaga ia ai mea paia o le o le e saga i se isi. Mataulia o le taimi ia o le sauniga mo mea o ceremonial law. E i ai le polokalame e tai 12 ia Areto e totogi o le malumalu e saga i se isi. E uma loa le Sapati pe uma loa, ia faatoa sui foi lea. E alu atu la Tavita i lana solaaga ua fia ai. Ae fai mai le tala a Ameleka, sole, e leai se mea e, o mea ia totoe, ua uma mea le, le faaaoga o mea ia totoe o mea sa. Seivagana ua tolu ni aso e nofo ese ai taulelea mai o latou taitoalua, ua tau ni taulelea ua mama, faatoa mafai ona, ia fai mai Tavita, o lau, o lau auaunaga ua, ua, ua atoa lelei lava le mea lea. Lea na tausami ai Tavita. Tusa o le mea lea lea e taumafai, ituaiga issue lea, aua o nisi ia taimi, aua o le mea lea mo mea o sau, o mo mea o sauniga faiata, e faasino le ata lea ia Iesu o le areto o le ola. Lea e taumafai Iesu, fai atu Iesu, a le a le mea, aua o sauniga paia foi le fale A o lea na tago, tago ai Tavita. Mai le Iesu, o nisi taimi, o lea e matua pei foliga mai e matua agasala le tagata ma tele lona aafiaga i le mea lea ua fai. A o le mea ia lea e manao Iesu e tau i le aualii ia, e tatau ona vaavaai po o sao lea, ia mafuaaga o nisi taimi, e sese le tatou mafuaaga tatou te taofiofi i o tatou lagona i nisi taimi. Ae galo ia tatou, ua tatou focus tele i nisi taimi i mea lea, ae galo ia tatou le ola o le tagata. Mea na lea e tau faamatala atu e Iesu, o le taua o le mea lea lea e tau faamatala mai le tatou lesona. Aua o le isu atoa, o le tele lava o tala e taatia i o le Sapati. O le isu lea e tau faamatala e Iesu, e taua le Sapati e ola ai le tagata. Aua ne i o tatou vaavaai i le Sapati aua o isi taimi, e te mapo tulafono, o le mea lea lea sa fai e le Farisaio ma le Aukusiupu. E mapo tulafono e faapologa ai tagata. Ae, ae saisaitia ai le olaga fia saoloto lea. Fia saoloto le tagata, o le Sapati e saoloto le tagata. Ia o lea fia ai le uso, e leai lava ma se galuega tele. Na na fai atu ai uso, o e tau mai au o saiko o lea sa malaga mai luga o le ala. Ae nofo ai ma faamasino ai ma Iesu, sole, se matua matautia le mea lea tou te ola ai. Mafaufau ia Kavika, galo atu a Kavika ai le mea ai paia o mea i totonu fale Ia, mea e, e taua ai le, ia le tatou vaavaai i le tatou mea foi lea. Aua ke, aua ke tusilima i lou vaavaai foi lea. E mafaufau muamua po o le a se aoga o le mea lea e fai ai Iesu. Amen. Malo. Faafetai. Tuga tia. Tolu vaega ia mai i tatou vaega le tatou lesona. Vaega muamua le valaauina o Levi. Levi ia o lafoga. Ia. Kali o Alfaio. La kali o Alfaio. A o le takalaaga foi o le mea lea o le aulafoga i totonu o le, o le nuu lea o le matua ikagia i uka, e ikagia. Leaga e milionea ai le aulafoga i tupe. O le isi lena mea na ikagia i ai ma toe faigaluega mo Roma. Mo Roma. Ioe, e le se tagata faigaluega a le, a le, a le nuu. O lona lua, o le aai faatasi o Iesu ma tagata agasala. A, faitio ai foi laia o tagata nei i le galuega a Iesu. Aisea ua alu ai le tou tou aoao ai ma tagata agasala? Manaia le tala a Iesu. Ou te le i sau mo e malolo, a, ae na ou sau mo e a, mama'i. Ou te le i sau foi e valaau e amiotonu, ae mo tagata ia agasala ina ia, ina ia salamo. A, ma le vaega mulimuli, fai mai, faitio i le anapogi o soo o Ioane ma soo o le aufalesaio, ae le anapogi soo o Iesu. Manaia ia o feau ia mai le vaega lea o le tatou lesona. A, e faamanatu mai ia tatou, o lou soifua i totonu o le Ekalesia, e te le o soifua faatasi mai tagata, tagata lelei, a, na o tagata agasala lava lea tatou te mafuta. O le tatou i ai foi la i totonu o le Ekalesia a le Atua, o tatou o tagata agasala. Ae faafetai i le Atua, ua valaauina i tatou pei na valaau le, a, mulimuli mai ia te au. O le tatou omai la i totonu o le Ekalesia, tatou te omai tatou te galulue ma lo tatou talitonuga atoatoa e faamagalo e Iesu tatou agasala. Lua, o le tatou aai faatasi ma tagata agasala, e le o se, e le, e leai se pa puipui. A, na ala ona tatala le feau e alu i nuu ese, ua avatu le tala lelei ia ola tagata uma o le lalolagi. A, ia, ma le mea mulimuli, anapogi. A fa, lea na faamatala e Iesu, e ala ona le anapogi soo o le faatoa fai ava, o la e mafuta ma le a. Tagata tonu lava lea e mafua ai na Tagata tonu lava lea na, na anapogi, lea e faatasi ma le a, ma le, ma, ma, ma soo ia. A, se i vagana, ua ave, ua, ua alu ese atu le faatoa fai ava, ona a lea, ona anapogi loa lea. Taimi nei o tatou, tatou anapogi. A, o le faamanuiaga lena e maua e le tagata, e faatuatua ma talitonu ia Iesu, e foi ma le fiafia, ua manuia, i manuia o le tino, toe manuia i manuia o le agaga. O le valaaulia la ma le filifilia o tatou, e le i valaaulia tatou e se isi. A o ai na valaauliaina tatou, lau susuga faifeau Lupe, lau susuga le faifeau Pastor, o le feau lena mo tatou, ma matou foi nei o le au Ekalesia, tatou na valaauina Iesu e mo le talalelei ma le faamausaliina o le atinaega o le Ekalesia, a o Iesu o le tatou Faaola na te faamasinoina tatou. Amen. E a foi nei le, le mea mataina lea ou te vaai au nei, a, ua, ua lua nei ia occasions ia, mea e tutupu. A o tagata ia e pei e foliga mai lea e maimoa ma, ma, ma faitio. Tagata e leai ni mea o faia. A lea fai mai, sa nonofo mai foi nisi o le autusiupu sa sa manatunatu ifo i o latou loto, po e ono na. Ae oo mai i le fuaiupu e 16, ua iloa e le autusiupu ma le au Farisai o ia o lo o taumafa faatasi ma telona ma tagata agasala, ona latou fai atu lea i ona soo, Se a le mea e ai ai o ia ma inu faatasi ma telona? O le mea la lea ke, o ke ofo ai i, e le o ni tagata kua ia e faitio. Tagata o la e totonu. O tusiupu ma Farisai i le taimi lenei, taimi lenei, o le o ai tusiupu ma Farisai? Faifeau. Ia, o tusiupu tagata lea lea ke tusitusia ia o failautusi. Ia, e o au le failautusi. O ai Farisai? O faifeau. A o latou ia aoaoina i le Tala lelei. I le Tulafono ma, ma, ma le upu o le Atua. Lona uiga, sorry, o le solomua alii faifeau o le failautusi. A, ma tagata ia e i ai tofiga o le loto. Solomua ia latou le faamasino ai. O tagata. Faamata e le o se, o se, e le o se warning sign nga mo, mo le toatele o tatou. Aua e, e i ai le manatu foi lele o tatou o lo o i totonu o le lotu, le lio lea o le Ekalesia ma, ma uu tofiga o le lotu. E foliga mai e i ai lava taimi faapena e manatu o tatou ua, o tatou ua paia o tatou e sili atu nai lo le tele o tagata. Ma e afai e se tagata se mea foi lele out of the ordinary, a, na pei se i lea, sorry, o le matua fia poto o le tagata lea, a. Ia, aua o lau ia nga maitau i ai ma lau vaai foi lele ma faatele le ata o le mea nei, faatutu mai ia tatou, o le ata lena. Ina ne i te i ua tatou faapea o tagata, o nisi tagata, leai o tatou, a tuutuu mai le loto, o le lio lea o tatou lea e refer i ai le mea, o tusiupu ma Farisai, o tagata sili na lautogia ma tofia, ma i ai tofiga maualuga o le Ekalesia. So, o le lesona la lenei mo au, i le vaavaai atu i ai i le mea nei, ia aua, aua lava ne i o tatou faamasino. faamasinoina nisi, aua ne i tatou faamasinoina nisi, ae e ao ia tatou galulue faatasi ma le Faaola i le galuega faaola ina ia maua nisi. Ia, ou te iloa ua maua lena mea, aua o le tagata lenei o Levi, pei ona e taua, valaau foi Iesu o le a? O le tagata sili ona inosia. Vaai, i le vaai lava ia keloga, sole, e leai ma se isi o tatou na aoaoina alii i le Tusi Paia o lea e sau Iesu valaau. La ka gaoiga o tupe. A o le mea la e taua i le tala lea lau Faalafaa ua saunoa, o le mea na fai e le tagata lea o Levi. A, saunia e Levi le taumafataga. Lea na aai ai. Tai pei foi o Sakaia. Tai pei foi o Sakaia. O le ata la lea e tau mai ai, e manaomia e Iesu ia tatou nei o faifeau ma le au tusi ia salamo. A, ia salamo tatou, tuu mea ia tatou te faia, ae fai le amiotonu a Keriso. Aisea? Ina ia manuia ai le Ekalesia. O le mea muamua i lau vaai, aua le faafia amiotonu. Gatonu ua sao le. Sao ai, o le upu sao lava lea e sau i hypocrite. A ua e fiafia e talanoa, ae le ola ai. O le isi la mea na taua, o le mea foi lea le fai mai ua agapogi au faamasino mai Iesu sole. Mai ka ka lotu faapena. Kou omai aumai alii ngā mea ae galo ia outou, o au le tagata le e ala ai na, ua ala ona agapogi isi, o le moomia o Iesu. O lona uiga, o nei Farisaio ma nei Keloga, latou te le manaomia Iesu. Mai le malamalama. Mai le malamalama foi e le iloa lelei Iesu. Ae ka vaavaai ai, e ai le tala a Iesu, sole, e leai se uiga, ou te le i sau lava mo se tagata afai o na e atoa oe. E leai se aoga. E le aoga la. Ou te le i sau mo oe. Mo sau mo le tagata o la e moomia le fesoasoani. O tatou uma la, e leai se isi o tatou e amiotonu. O le upu sao lava lena, ae leaga o le mea lea e tupu, o le uiga lea o faa-Farisaio. Mai ua latou avatu le mamafa, ae ae nonofo ai latou e pei o tagata amiotonu. O le uiga o le mea lea, aua le faafia amiotonu. Aua le faafia amiotonu. Ia tatou lagonaina o tatou o tagata aga agasala, vaivai, faafetai. Ia, ia, lea la tatou me'i mai nei i le vaega o le Le alii o le Sapati. Le alii o Sapati. Ma record na e lua foi. Tatou afe i le amataga. Ia, ou te iloa e na o sina, aua lea sa faamataosi mai e le susuga i le faafeagaiga le vaega lea. Ia, lau susuga, Tia saunoa ia leaga lea na saunoa susuga. Manatua la i le mea lea e aumai ai le vaega lea, lea aumai ai le, fai mai ua ulufale foi si Iesu i le sunago Sapati. Na iloa ai lea e Iesu le tagata la e, la e ma'i. O le ma'i o le tagata lea e pe le isi lima. E gase. Silasila solo lava Iesu, o lenei tagata ua leva ona fealuai ma le ma'i. Fesili loa lea o Iesu, pe sa na faamalolo i le Sapati. Ia, ae fai mai le faamatalaga lea e tusi e Mareko, fai mai ua silasila, silafia e Iesu o latou loto la e manatunatu e lamalama se mea e molia ai Iesu. Ioe, manatunatu i se mea e molia ai Iesu. E le i popole la Iesu i le manatunatuga lea, ae fai mai loa Iesu, Soli, a pau le tou mamoe i le Sapati, e matua tatala atu ou ofu ae o i lalo e aumai i luga le mamoe. A, ae a tou omai tu ma le falesa, pei lava outou e le soli-Sapati. Ka mai le talanoa i se tagata le Ko i ngā uiga la ia lea sau na sau ma le faifeau, o le faafia amiotonu, faafoliga, a. Ae galo le aualii ia silafia e Iesu mea uma. Ma iloa Iesu, o le Sapati e agalelei ai ma faaola, ae le o le Sapati fasiokega. O le fesili, e sili le manu pe sili le tagata ola? A. E le i faia le fa, e le i faia le manu e faatusa ia Ieova, ae na fai le tagata o le faatusa o le Atua. O lona uiga, tau na ave le faamuamua ia faaolaina le tagata. O le a se feau mo tatou nei? Aua o lea e talanoa le aufalesia ma le tusi. O le a se feau mo le aufaitaulaga? O la outou galuega fafaga mamoe. Manatua foi le mea foi lea na talanoa ai Iesu ia Petelo. E te alofa i au mamoe, e te alofa i au mamoe, i fafaga. E te alofa i au mamoe, i leoleo. E te alofa i au mamoe, i tausi. Le au tatou la le aufaitaulaga ma le au faitofiga o le lotu, o lo tatou tiute na aumai e Keriso, fafaga mamoe. Amene. Ae tatou te le omai, faaleaga ma, faamasino mamoe, ma faaleaga mamoe, ma toe ai mamoe. Malo. Ia, ke ko ilo, e si sau faaopoopo lau susuga Pasa. A pau lava le mea la e ta te vaavaai foi taitai e le ogaoga o le mea lea. O le vai le upu o le lesona o le alii o le le alii o le Sapati. Ia tatou iloa lelei lava le mafuaaga o le Sapati. Ia tatou iloa le mafuaaga. Afai fai mai Iesu o ia o le Alii o le Sapati, o le a la se isi mea e sili atu? O le momoli o le tagata ia Iesu i le Sapati. O le ave o le tagata ma'i ia Iesu i le Sapati. O mea uma e manuia ai le tagata i le Sapati, e ave ia Iesu e ono le Sapati. Ae o isi taimi, e ave ai tagata lolotu. E pei o se fale faamasino o le Sapati i le aso. E vaavaai atu loa ua o le a se aga ma se fai loa le faamasinoga. Le, e le fai ni faamasinoga o le Sapati. A e faatoa foi mai sa faatau le Sapati. Mo kogi faasese pasi. Ia, o le pei lea le uiga lena o le mea, o le Sapati lava ia, e maua ia tatou mea lelei. Faafetai. Manaia, manaia tele le faasoa lea. Ah, ou te iloa ua manino lea vaega. O le a tatou me'e atu i le tala lea i le Mareko e 3 fuaiupu e 20 e 35. O le mea, fai mai le mea lea i mo le tala faasanuisi. Isi se no ia lau susuga pasa tuu atu le susuga Tia. Manaia le tatou vaavaai i fuaiupu e 20 ae nai tamai tala pupuu lava, ai o le mafuaaga lea o le faautuina o le tatou lesona. O mea o saunisi e faafifiloi mea e tele mea e ave i totonu o mea e mix ai i totonu o saunisi. O le taua la o le tala lea, aua e o le o le tuuaiga, aua fai mai le tala mai ua tuuai e le aiga ia Iesu, le iloa pe ua faaletonu le ulu o Iesu tatou o e, tatou o e pue mai i le mea na ia faia. Ae omai le aufalesaio o ia fai mai e le iloa po ua ua maua i tu ma aga faa-Pelesipulo. A, i le uiga la o le mea lea e tau aumai i tamaitala ia, o le tele ia o le aoaoga i isi taimi. O isi taimi e toe oti lava le mea i totonu o fea? E ofi mai lava le leaga i totonu o a? Aiga. E toe aafia mai ai aiga. O la e te faia le mea lelei, a o la ua tuuaiga oe e aiga. Aua o le mea lea fai mai ua, o le, o le tuuaiga a le aiga mai leai, ou iloa ua ala ona faia e le tama le mea ua faaletonu lona, lona mafaufau. Ae leai, o la e fai e Iesu le galuega lea, galuega lelei. Ae omai foi le aufalesaio ia, tusa e leai se faamama avega. A o le mea sao lava lea, o isi taimi e, e, e sau le tagata o la e oti mai le aiga, e aafia i lona aiga. Ae sau foi fasioki Ae sau foi falesa. E le malu le falesa. Fasioki falu. Toatele o le falesaio lea i le falesa. Ah, le gata e aafia i le aiga e sau le falesa. Toe tele le afaiga. O le, o le lesoga ia tatou. Amen. E i nisi o le, e, e i ai isi o la e omai o le o lelei totonu o aiga. O le tiute, o le, o le a la le tiute o le, o le lotu? O le falesa. E ola i. Omai i e, avatu ai le vai malu ma le vai ola. Ae faalavelave, e sau i o la e tau, la e tau sulu mai, o la e tau pau mai, o la e... La e tau feololo. La e tau feololo. Sau loa ia la e tua toeaina ma le a, ma le faifeau ma le laa, kamo'i loa oti loa. Ia, faafetai. Malo, malo pasa. Ia, sau, sau, O le isi lea vaega taua o le, o le tatou finauga lea e fai. E le gata ina finau i totonu o le Ekalesia ma le nuu, ae ua oo atu i totonu o aiga la e finau. O le mea matautia la lea, e faaaoga tele mo tatou ma o tatou aiga. O lou, o lau amio i totonu o lau aiga, e tauga, tauga lelei. Tauga lelei lau amio i totonu o lou aiga, ia na e sau foi laia lea i le Ekalesia, la e lelei lau amio. O Iesu la, na matua atoatoa lana amio i totonu o lona, lona aiga. Na faatuatua i ai lona tina, o ona uso ma ona tuafafine ma lona tama. Sau foi lea o Iesu i le Ekalesia, o le mea la lea lea na tupu i totonu o le aiga lea, ua avatu le tala sese, a, ua fai e Iesu vavega, fai e Iesu faamalolo mai. Avatu le tala sese lea, faalogo aʻela fai mai, tatou o loa la e a? E pue mai le tama, le tama ua valea. A, ua le upu lea. Vaai le mea ua fai e le aiga. Ua tuuaia le latou tama ua valea. A, a o le tama o la e le fai lea. E oo foi la i le Ekalesia, o le, o le feau lea na molimoli mai le Ekalesia, e ala ona mafai e Iesu ona faamalolo mai, ona o la e ia te ia le maga o ai? Pelesipulo. A, o le fesili, o ai Pelesipulo? Manaia le tali a Iesu, E mafai e Satani ona toe faamalolo Satani. E mafai e Satani ona toe tuli Satani. E le mafai. A, e mafai e Pelesipulo ona toe faamalolo Pelesipulo. E le mafai. A, a o ai e mafai ona faia mea, na o le tagata ua i ai le pule faapitoa mai lea, mai le Atua. Avatu loa le feau, Iesu, Nai fafo o lou tina ma ou uso ma ou tuafafine. A, manaia le tali a Iesu na e faauma ai. Mai Iesu, o lou tama, o lou uso, o lou tina ma ou tuafafine. O le faia le finagalo o le Atua, o lou uso lea ma lou tuafafine. O lea na faia le finagalo o le Atua. Fuaiupu 35. 35. Ae faitau foi la le le Ioane 4, faamalologa foi lea Iesu i le fine i luga o le vaiele. Na o atu ai le ausoo e avatu le meaai ia Iesu, aumai Iesu ua le fia ai. A, mai ai ua ma ai na afafaga i se isi Iesu, aumai Iesu, o lau meaai, o le faia lea o le finagalo o le na auina mai. A, tou te silafia le tatou faafogafoga aemaise foi le tatou laulau afoga. E tatau ia tatou ona ia tatou le finagalo lea o Iesu. A, pe inosia, pe tuulafoaiina, po o a tala tagata e fai mai ia tatou, ae tatou te iloa o la e tatou te faia le finagalo o le Atua, aua tatou te popole i ai. Ae o le a tatou galuega e fai, faifeau, tusiupu ma le au mau tofiga, tatalo mo le manuia o aiga, tatalo mo le manuia o le Ekalesia, aua o le mea lea na fai e Iesu, e tuuaia Iesu, ae faamalolo Iesu ma tatalo Iesu ma faamanuia Iesu ia latou. Se feau faapitoa lena mo tatou. Manaia tele le lua faasoa, aua o le manatu lava lea o tagata. O le mea lea e tupu i le, pe a matauina le tala faasanuisi lea, o le tala lea afifi i totonu o se tala tele, tala tele lea e talatalanoa i le context lea mo mea o finauga tetele ia e tupu. Ua oo ai i totonu o le aiga ma Ekalesia. E mafua mai, e le i, e le i tapena le aiga o Iesu e, e le i iloa e le aiga o Iesu le mafuaaga na ala ai ona sau ia. E le i iloa e le aiga o Iesu Iesu. So, e le matua le iloa foi le, pei lava, tai pei lava aiga o aiga o tatou. Sao lelei. Na o le tasi lava le, le mea lea e manao ai le, le matua ia i lona atalii. O le se alu e fai sau feau aoga pe alu e faigaluega ea. Maua mai se tatou tupe. Ia, a o le mea lea lea e fai atu, e le alu Iesu e faigaluega. Na o le lauga ma faamalolo. E leai ma se tupe a le aiga o maua mai ai. A, i le vaai mai a le itu o le aufalesaio, pei ona tatou talanoaina, ua mafai e Iesu ona fai mea laukele. Laukele fai. E leai ma se latou e lauga pei o le lauga a Iesu. Leai ma se latou e fai ona faamalolo se mai. So, pau lava la latou uaiga lea e fai, o le faaleaga o ai? Faaleaga o Iesu. O le faaleaga o Iesu. So, o le mea e tatau ona tatou manino ma malamalama, o mea lava ia e fekaia'i ma tatou pe a oo ina tuuina atu tatou i le fai le galuega a le Atua. Ua e ua outou faafofoga i upu foi ia tagata. Ia lea kamalii o, o kasi alii na poto poto lea ua valea. Ia pe o kama lea o lupe lea o poto poto a nei nei ekalesia ua ua faavalevalea. O tuuaiga ia e tuuai ai ai. Ia tatou pe a faapea tou te faia se mea e ese, e ese mai mea ua masani ai mafaufau ai. O tatou masaniga ai o mafaufau tagata leaga la e mafaufau faalelalo lalolagi, latou vaai e tatau ona tulai mai le tama lea o ia o se isi e aoga i le aiga. Ia a o le mea lea e ave loa lou ola mo le Atua. A pea sole. O tama pe ua leaga ea le ulu alii a, ua alu na o le lauga, a o la e fai le finagalo o le Atua. A, so e taua tele ia, ia manino, ia nofo silafia foi tatou. O le mea lea e oo i le finauga lenei o le va lelei ma le leaga, e tuuaia lava oe, e tuuaia oe leaga o la e te faia le finagalo o le Atua. Ia. O le isi vaega taua se koe. Ia, saunoa ia lau susuga Pasa. O le isi mea lea na mention e Iesu, Toe faamatala Iesu le Mataio 12 foi le le agasala. Ah. O le le upu e tau e Iesu, o le upu leaga i le alo ma le atalii, e faamagaloina, a o le upu leaga i le Agaga Paia, e le faamagaloina le agasala. O le mea lea ua tau atu e Iesu i le aualii ia, ua leai se faalagolago i le i le Agaga Paia, e pei e foliga mai i le tele, ia, aua a tatou fua i o tagata taitai, o Farisaio ma, ma le aukeloga, o latou o tagata o la e galulue i le tofi, ae lona uiga e le o faaaogaina o la e tetee i le Agaga Paia i a latou faaiuga fai. I a latou faaiuga fai e mafua ai ona latou tuuaia tagata ia e mafuta mai Iesu ma fai vavega. Nisi taimi e aua ne i galo ia latou, o le tatou galulue i le galuega a le Alii, ia e galue lava le tagata ia ma mafaufau, aua ne i avea taitau se tagata e te galue a o lea ua teena le Agaga Paia. A, aua isi taimi, o lea ua tatou faia lava faaiuga ma le manatu o la e sao, ae le iloa o la e tetee i le Agaga Paia. Ia vaevae la e, o le galuega lelei na fai e Iesu a fai mai ua lolofi atu tagata i le fia feola. Ia, o lea ua ua le pei la o le faataitaiga o le mea lea, e fai polokalame foi lea ua liua ai le tagata. I se taimi o la ua sau le tagata ua fiafia, ua sui le faiga o le olaga, ua laveai ae tuli e aiga. Ua tupu mea, ua i ai mea tupu, tuli e le aiga ma ma aveese ma le aiga. E sulu atu foi la le tagata i le falesa i le faifeau la e i ai ma le Ma le koiga o la e manao e o le upu sao alii. O la foi e i ai mo mea o tagata o la e ola o le toeaina ma le faifeau o le, e le, ua tetee i le Agaga Paia. Pau lava lea o lana mea e fai o le faasala, o le faasala o tagata. Tasi lea mea ua fai ma aafiaga o le lotu, ua tagata kerisiano, ua pei ia tagata kerisiano o ni tagata e faia faasalaga. Moni lava. Ua o taimi uma lava, na o sina tamai mea ni, si tamai mea. A ua fai. Ae manao lava tagata e matua ave i ai se mea foi lele. Matua pogisa atoa le mafaufau i le mea tonu. O tatou lava ia, e tatau e i ai le alofa tunoa o le Atua e ola ai le tagata. Ia, o se au lea toe faaopoopo atu leaga o lea e sau le tatou lesona. O lea ua faaiu le tatou lesona. Ia, susuga. Tamai mea lava lea. O le isi lea auala faapitoa mo tatou. Malaga e ulaga i nei Iesu i, ua sau Iesu fai le mea sao. Sau Iesu fai le mea sao. A fesili, a o a la mea sa fai e le Aufaisaio ma le Aufuisiupu ma ka latou nei? Leai se mea. Mafuaaga lea na tupu ae loa, tupu ae loa le mea o le faitio, a, loto leaga, muimui, ona ua le faia le mea sao. O le a la se feau faapitoa mo tatou? O le tatou tiute foi la e tatau ona fai, fai le mea sao. Afai o lea na sau Iesu faasaosao mea, o le tiute foi la o le aufaigaluega a le Atua, faasao. Aua o le mafuaaga lea Ae inosia. Ae mafuaaga lea na gugulu tagata, o le le fai o le mea sao. Ae ana fai le mea sao, e leai se mea e faaletonu. Ua masani tagata le ola i le mea sese. Ae tau faasao le mea ua le fekau. Ioe, ia faafetai. Ae taua tele, manaia o le faasoa. Ah, faafetai tele lava i lua susuga i le tatou faasoa i lenei taeao ae ou te iloa, ia, o lesona taua ia, manaia le tusiga a Mareko o lana tusi. Ah, ia, faafetai. Tusa e na tuu faapitoa e Mareko tala i nei. Aua o tala uma nei na oko mai Mareko tuu faatasi i le auala ia manino ai foi lana ia vaai mai i le galuega a Iesu. Ah, le galuega faaola a Iesu. Ia lea ua tatou manino ai foi la. O le tele ia o le finauaiga ma le feteenaiga ma mo finauga e tupu i totonu o le Ekalesia, ona ua pogisa faatauasoina mata o tagata i mea a i mea ua masani ai. Mea piopio. Pei la o lenei, ua mas, o tu ma aga masani. O aoaoga, e le o ni aoga mai Tusi Paia, aoaoga faavae a latou ia, pei o, pei la o Tulafono Faa-Farisai'o ia sa i ai i le taimi na afio mai ai Iesu. A, ua tumau ai i mea na, e sau la Iesu e fai lana galuega, a ua faatauasoina o latou a. Ua faatauaso e mea na le mea la na afio mai ai Iesu e faataunuu Iesu le faataunuuga atoa o le Tusi Paia. A ua matua le iloa e latou, talu ai, ua tamau tele ma ua, o le upu foi lea o le mapoloku, a, ua mapoloku tele ma mapo tulafono, tulafono laiti o le latou o Ekalesia sa i ai. Ia a ua le vaai i le galuega tele. Ia ou te manatua lava lenei mea, a, e i ai se taulealea, lea la ua faalatalata mai le tatou tala, faauma ai. E i ai se taulealea, e oo mai i le taimi lenei ua le toe iloa. Aisea? E i ai se taimi sa sui faapitoa i le taulealea lona ofu, lona pelau e manaia i le aso e alu e lauga. A, ia alu atu loa si taulealea lauga ma lona pelau. E alu atu si taulealea la alu luga ma lona pelau e na pe masina atoa tapena ae otegia lea, ae otegia toeaiina. Te iloa matua tiga manua le loto o lea talavou. E oo mai i le taimi lenei e le o toe lotu lena talavou. Ae le galo i lena talavou lea le mea sa tupu. Ia, e fai lava ma ana tautalaga. Ia, o isi, o le isi, o le isi toeaiina, o le isi ekalesia, matua misa leaga le ekalesia. O le ekalesia e sa ona ave ni seevai i totonu o le falesa. Ia, ae alu atu lava le isi tagata alu ma ona seevai i totonu, otegia leaga lea. Otegia leaga ia si taulealea lea. Ia, o le mea la, ua uma le agaga o le o le Sapati, ae fai lea. Ae fai e fai le kaugaupu. Aisea? Ae mafua mai seevai. E mafua mai seevai. Le uiga o lau faamatalaga, ua pogisa lea. Ua faatauasoina le vaai i mea e taua o le Malo o le Atua, talu ai mea gigii ia ua faataua e e tagata. So, e fai lava ma lapataiga e tatou. Vaai le atala tele, a, vaai ia Iesu. Vaai i taulai ia Iesu. O le a le mea sili ona taua ia Iesu? O le ola. O le faaolaina o le agaga. A, aua tatou te taugapa i mea laiti ia. Aua o mea na lele na tupu ai le finau i totonu o le Ekalesia. Nei ia tamai mea laiti, a ua alu le taimi o nofo le Komiti Tumau, alu le taimi o fono le Ekalesia. Alu le taimi o fono le Palemene. Talu, talu ai ua taua faatauasoina e mea e le taua, ia, a ua le vaai i le tele o le galuega a le Atua e tatau ona tatou faataunuu. Faafetai tele lava i lua susuga. Manuia, manuiaina foi au ia i lau faalogologo atu a o lua faasoa, ma e i ai le talitonuga e faapena foi oe le paaga o lo o mafuta mai, Ia, viia le Atua, faamanuia le Atua i ana auauna. Se i fai le tatou tatalo. Ia foi lava ia te oe le viiga le Atua. Matou te faafetai tele lava i le faasoa i lenei taeao, ma e matou te lagona e le i tuuaunoaina e lou agaga ia le faasoa. Faafetai tele i le faaaogaina o au auauna nei ma lou tagata faatauvaa e ala atu ai lou finagalo. Tau ina ia oo atu ma pai atu se finagalo o lo o manaomia lava lenei feau, e le gata i matou o lo o totonu o le Ekalesia ma i ai tofi o le Ekalesia, ae faapea foi ia i so o se agaga lava ua mafatia, ia faamagalo foi pe i ai ni nisi o i latou ua tiga o latou finagalo ona o le auala e matou te tautala ai ma faasoa atu ai, a ia alofa faamagalo, a ia pai atu ma ia faaolaina so o se tasi, ia e tusa o le faasoa o lenei taeao. Faamanuia ia auauna, ia faatuputeleina pea le silafia i lou finagalo, aua lou valaauina le Atua mo lenei galuega ma lou nei tagata faatauvaa. Faafetai tele, tumau lou viiga e faavavau ona o Iesu. Amen.